Fundisa uThendelekayo Bulisa umamfundisa uThendelekayo Bulisa umama notata uThendelekayo Bulisa abazalwane nodade uThendelekayo Bulisa neSunday school uThendelekayo nami ngizongena ngamandla kaThixo uThendelekayo ukuthi ngiyintoni ngokuni bendiyintoni ngokuyintoni uThendelekayo abathandekayo nami lafika apha kule ndawo komzalwana uThendelekayo ukuthi ulalele lento uba uThixo unditshintshile uThendelekayo kwezinto bendiziyenza uThendelekayo zininzi izinto bendiziyenza uThendelekayo nami bengithanda besiba mina nabangani bami uThendelekayo besishaya senza zonke izinto uThendelekayo kodwa ndiyabulela uba uThixo unditshintshile uThendelekayo wangenza lonke engiyiyo nami ndiyambulela lo Yesu uThendelekayo ngoba usamphilizela umama uThendelekayo lwabe ngena apha phethwe asi uThendelekayo ngoku ungcono uThendelekayo ndiyabulela nami indawo
Siyabulisa abathandekayo ngegama likaYesu Kristu. Sibulisa otata bonke ngokulingana ngegama likaYesu. Sibulisa omama ngegama likaYesu. Sibulise ikwayari nomthinjana ongakwazi usithethe ngegama likaYesu. Amen bathandekayo nome apha ulungisa amakhansi. Amen. Ndize ngobungqondo. Amen. Ngoba utata kule ndawo uthi ubuze uyintoni ngoku uyintoni. Amen. Nami ndizongqina amandla kaThixo abathandekayo ngoba ndilowo ngiquqa apha etempileni. Nami ndiquqa ngazuzinto. Amen. Bathandekayo abaninzi bawundingqina apha ngaphakathi etempileni. Ndifikile apha bazalwane. Ndifike ndisisithotho. Ndingakwazi ukuthetha. Abaninzi bawuvuma. Ndingumuntu obendihlala imizuzu emithathu. After la mizuzu emithathu ndikhohlele i-hour. Batho abantu bale ndawo bananazele kuphithizele nami ndikhupha amehlo kukhangelwa amanzi. Bese ndide ndingumuntu oneentloni. Xa luzawuqala ukhohlohlo ndibe kuzibamba. Ndiqonda uba ndoyika laa mpithizelo. Ngapha koko babhele babheke xa bayamanga. Bendide ndibe nombuzo eqambi umntu oseqambi kwam. Ndithi ndikhohlela kabuhlungu. Athi ewe. Amen bazalwane. Bendingadalwanga ndisisithotho. Ndinelizwe elikrasi kodluleli. Kodwa ngoku ngamandla kaThixo bathandekayo ndiyazincoma ndiyakwazi ukuthetha. Yonke ke le nto ipintsa ebomini bam bazalwane. Bendingadalwanga ndisisithotho. Le nto indiqale ngo-April last year. Ndizoyingqina futhi ngo-April this year. Ndifuna ukuthi ke bazalwane bam uThixo undincedile apho. Undincede kakhulu although lungekapheli nqa ukhohlokhohlo. Kodwa ndigqiba ii-hours. Befike nina nafike ngo-9. Andikhumbuli uba bendithe ndakhohlela. Inokukhohlela kwam ndikhohlele njengomntu kwaphela. Bendikhohlela ndome bazalwane. Kanti loo ndixelela izinto ebendisuka kuyo aninokholelwa ndiyonqena nje ukuthetha. Amen bazalwane. Ndiyambulela uThixo wale ndawo. Ndiyambulela bazalwane. Ndimbonile. Qala bendinaso nesisu. Mhlawumbi ngingakhumbula apha ecaweni. Esamsasuka ngomangaliso. Sambekwe esandla umfundisi wayemekule ndawo lo tata athi mandimekile eCanada. Ndipha. Wathi mama semangcwabeni unomoya wesisu. Sabe sindibambe ndipile yonke indawo ndikulaa ndawo. Zangothela bathi yofundisa sindiphethe ngoku. Zange ndiphinde ndisive kunanamhlanje. Engazange esandla lo muntu ethethe nje ekule ndawo. Saphela isisu. So ndifuna ukuthi bathandekayo uThixo umkhulu futhi uThixo uyazenza izinto. Mina ndithetha ndikuKristu. Ndingumuntu ethandiyanisa. So into ethetha ndim if right uthe utata thetha okwenzekileyo. Ungathetha osakucelelayo. Amen ngabazalwane bendizama ukuphakamisa ndizama ukuveza amandla kaThixo ukuthi angakanani futhi ayasebenza kule nto. Into endifuna ukuyingqina yabona baba basanda ukufika betebuleni. Kunentetha apha ethethwa nami ndayifumana le nto nditshoyo mhla ndifika apha kuthiana hey kunothando apha abantwana babanothando athi umfundisi uzahlala unqomile ndithi umfundisi unxelwa athi ukungena apha uzahlala unqomile unyanisile ndibone apha abanye mhlawumbi ngoba ndimthonqanya ndithanda uhleze mhleki yile ndawo bethimana ubumnandi obufumana apha yiyo le nto esingathi
yabo ibe ngathi zisala ngamazinyo kathi lo yes Khona lenkosi Yesu malube nathi Nkosi noxolo yasithanda isikelelo ameni bathandekayo ngiyabulisa ukuthi abemfundisi umama umfundisi ameni bathandekayo kusho kotata abakhulu omama abakhulu ameni bathandekayo kusho kwabazalwane nojaji ameni bathandekayo kusho nabantwana abancinci abangakusithethele enkosini ameni bathandekayo ngibulisa lonke ngegama lisho lomfana wethu Kristu ameni bathandekayo kabangcwele noma kumzalwane sokhana ameni bathandekayo ngisindisiwe ameni bathandekayo ngiyamthanda kakhulu uThixo ameni bathandekayo nami ngelinye ilanga ndizoyezulwini ameni bathandekayo kabangcwele ngexesha lobungqina ameni bathandekayo endokubona uzwento namhlanje uyintoni ameni bathandekayo bangcwele ndingene evangelini ndiyakhula ameni bathandekayo ndiphethwe sisifo se-asthma ameni bathandekayo isifo besindihlasele from sesemncinci ameni bathandekayo ndibulela bangcwele uthatha lo Yesu ameni bathandekayo ngoba ndithe samthatha kwaqale kwaphela isifo se-asthma ameni bathandekayo ameni bathandekayo kabangcwele lo mzimba ibingumzimba wesigulo ameni bathandekayo zonke izifo bezingena kulo mzimba ameni bathandekayo ngoba sendibuye nakwi-corona ameni bathandekayo ndibulela uYesu kabangcwele ameni bathandekayo endamthathayo ameni bathandekayo njengenkosi nomsindisi ameni bathandekayo kabangcwele ndingena kule vangeli umama makasebenzi ameni bathandekayo ndibulela uhlala ameni bathandekayo ndibulela ucenga kule vangeli ameni bathandekayo ngoba ukuhlala kwami nokucenga kwami ameni bathandekayo kumenza umama wathola umsebenzi ameni bathandekayo ameni bathandekayo ndibulela ukuzimisela lapha endleleni ameni bathandekayo sezikhona izilimo ameni bathandekayo kodwa ndingajongi zona ameni bathandekayo ngoba ndazi uThixo wandithatha khona ameni bathandekayo ndibulela ungadlali ngevangeli mna ameni bathandekayo kabangcwele ndizukwenza kade ndizaqela khula sidishinda amen Di bana ba banyenyane di ba rwetsa di betsa bana ba banyenyane ba sa di iketse tsa le tsoka ha e ka mmuso le nna ke e mong a ke e mona ke le nne ana kula haholo empa di sa le ke tla ka hare ne ba sedi ha bona la phetolo di la bella ka bana ne ba kula impani haisa le go tloona gore ba fela ne ke re ke bone ngwana gore ke o wa tswa mokola ke yona ntle ba kgataka empa ita gore ke kene ka rene evangeli haisa le ke sa bone ngwana re le jena ke na le letlaba mona ke na le nna ke leno ntse ke iphelela nna ke batla go tsamaya ke a tsamaya gobane morena modimo o santsane a mphile bophelo ke a kopa gore a nana nkekeletse matsatsi gobane ke ntse ke motsela ka dinoko tsotlhe ke re a nkekeletse gore ke tsebe go bona ke bone bana ba ka le ditlotlolwane ke di hodise gobane ke na le ditlotlolwane ke di hodise ke tla sia sebaka ke ne halelele ebile ga ke na bopaki bo bongata golo
ngizophakamisa amandla kaYesu. Amen bazalwane. Ndeza phententeni zange ndize namuntu. Ndaza ndedwa. Ndaqalwa liculo. Elaliculwa ndathi hayi make ndingene. Eliculo liyangikhuthaza. Ndangena mandingena etenteni ndafumanisa ukuthi omama balapha banothando. Bandinikeza uthando. Bandinikeza umdla ukuthi zendiphinde ndibuye apha etenteni. Amen. Apha etenteni ke ndeza ndandinengxaki yokungalali. Ebusuku ndansithi ndilala ngo-10 umthetho wami. Ndizawulala ngo-10 ngo-11 phaphana. Kuyabetha u-4 ndihleli. Kanti ndiya emsebenzini ngelo xesha ndivuka umzimba obuhlungu. Andiwazi noba utheni na. Kodwa ndathi ndakuza etenteni ndabekela isandla. Ndalala ngelo langa. Ndalala kwasanda mangala ukuthi kwenzekeni. Ndathi hayi ndizophinde ndiye kulaa tente. Hayi xa ndiphinde ndisiya kwakhona benditshayela esineyifu mna bazalwane. Ndabekela isandla mane ndisiya ndikhuthana. Ndasiyeka isineyifu. Angangokupheke neveki desona ngesandla siyeka isineyifu. Ndaphuma esineyifini uThixo wandehlulela. Bendinomntwana ke umntwana ukhona umzukulwane. Una 14 years ebengalali kakuhle ebusuku. Lento ayidlala phandle beyithetha yonke kodwa ulele. Yamqhuba ngelinye ilanga itenti same pha. Wafika etenteni wabekela isandla. Wayaphela lonto. Amen. Zophakamisa amandla kaThixo. Zophakamisa amandla kaYesu. Ngokumane ndisiza kule tente. Ebelungu apho ngisebenza khona. Bandiphe imali. Kodwa le Good Friday. Yambe ndo Good Friday. Ndithe ngisajonge lokho wathi ngizawudla ntoni namhlanje lothi. Ndathi hayi andiyazi sezawucula ukuthi sizadla ntoni. Wathi nansi 200 hamba uyothenga labantwana. Ndizobulela ngokumane ndingena kule tente. Imithwalo iyehla. Amen bazalwane. Amen bathandekayo. Haleluya bathandekayo. Usithathe umfundisi kuseni umama ufundisa amen bathandekayo. Usithathe abakhulu kuseni umama abakhulu amen bathandekayo. Usithathe abazalwane bulisele udada amen bathandekayo. Usithathe Sunday school amen bathandekayo. Njengoba ungqele uthi zoyintoni ngokuyintoni amen bathandekayo. Nabazalwane bezalwane amen bathandekayo. Kodwa namhlanje ndingumzalwane amen bathandekayo. Ubulele uyesegcinile umama amen bathandekayo. Noma zikhona izinto ezingalunganga ezenzekayo kodwa emgcinile umama amen bathandekayo. Ndiyabulisa ke ndibulise utata befundisi nomama notata wakhulu nomama wakhulu mabangathandekayo nabazalwane nodade mabonke bathandekayo. Ndibulela kabangcwele nalilanga bulifumana mabonke bathandekayo. Ongethuba lobungqina mabonke bathandekayo. Nam ndisukumela into enzenzelwe nguYesu mabonke bathandekayo. Ndingene ngevangeli ndihamba nomama ndizalelwe kwivangeli mabonke bathandekayo. Ndiyambulela uYesu ezintweni zonke mabonke bathandekayo. Andizukolula ndizobulela nje into enzenzelwe nguYesu mabonke bathandekayo. Muhle bangcwele uYesu. Ndikhumbula kusaqala le nto iza kwelicala makabonke bathandekayo. Isagqiba kufika kwelicala isuka phaya isuka khona andisakhumbulela ubibise phaa nobibise ngapha mabonke bathandekayo. Ndithetha noThixo uthi omnye ndiphathe uthi uyabhambathisa noThixo nivumelane mabonke bathandekayo. Ndithetha noThixo ndithi zamane ndihlambe ezazitya ndimane ndisukuma ndihlambe ezazitya. Ndithi unobangela ndifuna uba permanent emsebenzini mabonke bathandekayo. Ndiqashiwe ngondi-permanent mabonke bathandekayo. Ndinqaneza kaThixo mabonke bathandekayo. Muhle bangcwele uYesu wale ndawo mabonke bathandekayo. Funa nje singamthandabuzi makabonke bathandekayo. Lento nje kuthiwa masiyenze mabonke bathandekayo. Xa kufuneka sivule isandla sisivule mabonke bathandekayo. Sizobona intsikelelo makabonke bathandekayo. Ndicela ukuhlala kule ndawo mabonke bathandekayo. Umntu wasezisapha kasikhohli isanga makabonke bathandekayo. Kuhle bangcwele kuyahlaleka nosafikayo makabonke bathandekayo. Ndifuna ukuthi nje bangcwele
ngcwele ngithi nosafikayo kuyahlaleka makabonge bathandeka kuyasebenzeka makabonge bathandeka kuyo le ndawo ngenye imini ndithi ndiphandiphane lakho makabonge bathandeka uthanda kakuncane xa ibona ukuzimisela entweni kakuncane imane ndingena nento endimane ndisenqena ndingafuni ukuya makabonge bathandekayo ndithi xa ndizongena apha ewadini uyabona ngosesibhedlela kukho ezafesile zeglasi xa ungena apha eziwadini bendingena bangcwele ndikobe phaa ndithi yo amapeshenti angaka athi usane najika uyolala makabonge bathandekayo ndimane ndijika I think 3 days makabonge bathandekayo ngoko ndiyazibuza ndithi abantu mane ndibabaleka babeni nomntwana bangcwela komntu ozosebenzela umntana xa engafuni usetyenzelwa ndim ndizasebenzela umbani makabonge bathandekayo ndibuye loo kodwa ndathandaza makabonge bathandekayo nale nkonzo kuthiwa bawuthi masiyithandazele bekuthiwa masiyithandazele Monday makabonge bathandekayo ndayithandazela nam makabonge bathandekayo ndicela nje umane ndingasali xa uthi izinto mazenziwe ndizenze bangcwele makabonge bathandekayo ndiyabulela ke bangcwele nam zakehle ngegama leso umfundisi nomama umfundisi kuliseke kotata abakhulu komama abakhulu kuliseke abazalwane nodade kunye nabantwana abancane bathandekayo inkosi yoxolo ke mayisikele kuliseke nendwendwe bethuna ezikhoyo ngayo lezi lobusuku makabonge bathandekayo sisithi zamkelekile apha ekhaya inkosi yoxolo ke mayibe nathi ingakhulula ibhaji zabo zizixhomeka makabonge bathandekayo ngoba namkelekile apha ekhaya inkosi yoxolo ke mayibe nathi bawethu umfundisi besisaqhuba ngobungqina amen ngoba imali ixesha lepasika bathandekayo andiboni uba apha kuni ngomama ukhona onomvuba ukufela nagaka abantwana ukhona apha kuni kwabamama bangakwazi ukubetha nemali behlabela abantwana amen andiboni ukhona ozingcala apha kuni ngoku athi makufeme nendaweni yabantwana bam utho nje nxa ke sentlungu ubona afaka ufiko lokufa phinde anqande makabonge uyesu bathandekayo amen lokuqala ungena kule ntente kwamukelekile umntana kaThixo ufike ekhaya kule ndawo le nkonzo ke into esinayo apha inye ligama likaYesu qha makabonge uyesu bathandekayo ngoba ungena uthwele amahlahla usathane kusithe ngamahlahla kodwa uzawungena ngalamnyango uzawuphuma nawe netestimony uthi yes you are indeed the son of God Jesus you have saved me kuzawutsho wena uthi ngenene ndiwahambile amagqirha nabathandaze ndixokiswe zithatha imali kodwa ndakancedeki ndisawungena kulaa ntente ndabekho isandla ngegama likaJesu yaqala impundulo yohlukana nabo makabonge uThixo bathandekayo ngoba ungelapho ungalala ebusuku usawubekho isandla impundulo iyabaleka yohlukana nawe bathandekayo amen nomthombo otywala qale utshe apha kuni ngotata nuyeke utywala nibe bahle njengam amen ngoba xa ufana nami utywala into eyimfithifithi into yobudenge ayisebenzi kuwe xa usowunomoya kaThixo makabonge uyesu bathandekayo abantu abasela utywala nenyama funeka igalityiwe ninji funeka itshise ibabe ngoba balawula inkosi balawula ngetshova amen makabonge ujesu bathandekayo aqakasela athi Jasmine ndizowutshinga uthi sele imiphu ngale xesha bathandekayo amen makabonge uThixo bathandekayo namhlanje ke nawe uzawamkela umsindiso usindiswe makabonge uyesu bathandekayo apha ufundiswa ukuthandaza uba ukuthini uthela uThixo bathandekayo makabonge uyesu bagcwele amen andinexesha lakufundisa ngamijolo kule ntente imijolo yinto yabantu abasasecrash emsindisweni xa sowufuna ulevel endikuyo into zemijolo zinto ongenazikhathalele ziyaziwela apha endleleni zona amen ngoba izintente zabazalwane enkosi mapha mba umditshwa zonke bonke abajonayo bazawuye ezongweni bonke amashwamshwam evangeli la amen ngamashwamshwam evangeli la
Makabonga uJesu bathandekayo. Ivangeli lokwenyani xelela abantu ngabani ngoThixo. Uba uThixo ngenene uyamsindisa umuntu. Umuntu ohlukana lesono ngesakwamkela uThixo. Sumulibala kungena into ezinjalo ezingenamsebenzi. Izinto zikaSathana ezifana zisonto ngomoya kaThixo. Wena faka ilizwi emntwini cha. Faka ilizwi umuntu afuna ukuthandaza. Makabonga uJesu bathandekayo. Amen. Ngomna ke vukani nabaleleke ngoku singena kunkonzo ePasika. Namhlanje uYesu ube ematyaleni. Phambi koPilato ujaji enkulu. uPilato bathandekayo uzawujika uYesu. Afunyane ngenalo ityala. Athi uPilato kumajoni iziboneleni. Mna ndibone ngenalo ityala. Kodwa nina ningenza ngenye indlela. Mna uPilato I wash off my hands. Mayibonge uYesu bathandekayo. Yasitamba zami izandla ziboneleni. Sime kule nkonzo namhlanje yasematyaleni. Amen. Kodwa sawuthunga bona amandla kuqala. Siyothetha noThixo bathandekayo. Noma uzama uthandaze uqala ungena kule nto ungakanguthandaze. Uyathixo uyathandaza ufuna ukuva nawe yakho ivoice. Uzithethele wena. Umxele uThixo wena. Thixo le ngxaki yami nansi ufuna uyiva ngawe. Wakho umlomo bathandekayo. Amen. Cela ngibona namandla xa ndithi elona lowo uwe ngamadolo uthethe noThixo. Amen. Ngekho lePasika kwesifazane besemandleni ubagcwalise ngoba kuyingcwele. Baba uthi uyabulela seludivini ngegama likaJesu. Amen. Manithathe ithuba ndibulise umuntu wonke okhoyo apha. Ndibulise kotata bethu abefundisi, ndibulise nakomama. Ndibulise kotata abakhulu bebandla, ndibulise nakomama. Abazalwane bonke nodadewethu nabantwana abancinci ngegama lenkosi yethu uYesu. Amen. Yandihleka pha umzalwane uLandi ndimane ndikhuza qho. Xa esithi utata mandizonapha. Abantu banesithi yo uyandihleka pha kunzima nohlabelela mandibonge igama lenkosi. Inkosi mayibe nathi bathandekayo. Ndicela ke sifumane ilizwi lethu namhlanje kwincwadi yeNdumiso chapter 30. Sizafunda nje ivesi benye bese ndikhawuleza ndiyohlala phansi.
Yes. Without us for Jesus. Yeah. Baba Jesus. sakusondeza Yes, baba Lord. ngexesha mesiya basa kufanele namhlanje mikusekulungu zala ke Yes. uNkulunkulu lawo lizwi xa lizawungena uNkulunkulu entibeni zethu sebenze Thixo iphilise zala ke baba sakusondeza ke ngama loyise amen. Kama santa ya shaka kafasha. Kama shaya shaka bata. Roshara kantaraka yoka shaka bata. Roshara shaka yaka yeshoka. Roshara kabahasta yaka barola shaka bata. Ora shaka bata chika bata. Raka shaka bata. Raka shaka bata. Raka shaka bata. Raka yara shaka bata. Shaka bata. Ora valente ora shaka bata. Ashana shaka bata. Ora shaka bata. Shaka bata. Ora ora shaka bata. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ilizwi lethu salifumana kwincwadi yeNdumiso chapter 30 verse 5. Ngokuba yinto yephanyazo umsindo wakhe, itarhu lakhe liyinto yobomi. Ngokuhlwa kulalisa ukulila, kusasa kubakho ukumemelela. Ngokuhlwa kulalisa ukulila, kusasa kubakho ukumemelela. Amen. Fundeka ngohlobo ke esingesini. Verse 5 uthi, for his anger but for a moment, but his favor is for a lifetime. In his favor is life. Atu upi, weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Amen. Jayazi ke into kubana nithi sathi sisiye epaskeni nomzalwane wasisa kundumiso. Sinomoya wepasini. Besilindele mhlawumbe eGetsemane okanye xa uxoxa amatyala. Yazi sizinto elizilindeleyo ezo. Kodwa xa ufunda uNdumiso uYohane chapter 16. Xa ufunda uYohane chapter 16. Ndiyacinga kubo busuku banamhlanje phambi kokubana kuyiwe ePaskeni. Verse 20 uthi ka chapter 16. Inene ndithi kuni, uthetha nabafundi bakhe uYesu apha ubusuku bakhe bokugqibela.
uthi inene ndithi kuni niyakulila nihlahlabe ke lo lihlabathi liyakuvuya niyakuxhalaba nina ke ukuxhalaba kwenu kuya kuba luvuyo. Amen. Ikhona le chorus ithi thina sibonga uthando lwakhe. Ngicela yona ngokufitshane bese ngihlala phansi. Kunezinto ezithethwa nguYesu apha endizibona mna zivakala ngcono kule ndumiso 30 kulo verse 5 xa esithi weeping may endure for a night but joy comes in the morning. Malibonke igama lenkosi. Uthi uYesu kubafundi bakhe nisezawukhala nehlahlabe nisezawutsho izijwili uthi ke ihlabathi lona lizawuvuya. Kukho izinto ezimbini ezimenshiniweyo apha ukukhala nokuvuya. Malibonke igama lenkosi. Nazi zimenshiniwa nanguDavide kule ndumiso 30 uthi ke uDavide apha ku-30 and ndiyabulela mfundisi ngoba kudala ndirhalela uba ngutishara ukundibambele bona ke bafundisi ndibanjelweni malibonke igama lenkosi. Uthi ukikompare izimo eyenziwayo apha kuthiwa ukukhala kufana nobusuku. Amen. Now kufuneka si-establishe ubusuku. Sizounderstanda kakuhle uba ukukhala kunjani nokuba ukukhala kuyinto. Malibonke igama lenkosi. Number 1 into esigayimenshina ngobusuku ukuba akukho ubusuku obungahlukiyo. Nokuba namhlanje ubusuku buzawudlula. Khala usazi into okokubana buzawudlula. Ngoba kukho ubusuku obungahlukiyo. Ngoba sithe ukukhala kufana nobusuku. Akukho ubusuku obupermanent. Wonke ubusuku bathandekayo bam buyadlula. Okokubana le nto ikhalisayo izawudlula. Malibonke igama lenkosi bathandekayo. Ngoba iBhayibhile ithi weeping may endure for a night but joy comes in the morning. Number 1 ubusuku uyadlula. There's no night that is permanent. Nobu ubusuku ujongene nabo uyadlula. Malibonke igama lenkosi. Okwesini into esingayimenshina ngobusuku kuba ubusuku lelona xesha lifitshane bemini. Amen. Ubusuku lelona xesha lifitshane. Ngoba akekho umuntu othi good night ngo-4 ngo-1600. Uqala ukuthi good night xa mhlawumbi kusithiwa 1800 siqale sithi good night. Meaning that ubusuku buqala ngo-6 7 8 9 10 11 ubusuku obo. So ubusuku is 6 hours. Ubusuku is 6 hours. Njengobana nina nithi ngoku ku midnight
sudlalela apho sukuya nokuya ku midnight ngela xesha nibukele uzalo yona midnight ngela xesha nibukele uzalo no Smoke and Mirrors kuphakathi kobusuku phaya sithe ubusuku buyadlula and ubusuku it is the shortest time of the day ubusuku it is only 6 hours ngoba ungafana ujonge ngokwefonini yakho uqala ukuthi 12 phakathi kobusuku toqala enzeka iyatshintsha idate kube sekusithi AM ayisebusuku now masivumelane sithi ubusuku bobona bufitshane ubusuku it is only 6 hours and ubusuku abukho permanent buyagqitha manje bonke igama lenkosi bathandekayo uthi ke uDavide ukukhala ulingana nobusuku lento ukukhalisa izawukhawuleza iphele ngoba ubusuku buyakhawuleza ukuphela manje bonke igama lenkosi bathandekayo xa siqala ukuthi 12 o'clock kumnyama ku-10 awuboni nekati kodwa inyaniso yokubana ku-AM usile nokubona kungomnyama ungaboni into kodwa usile ngoba kukho ndithetha neseklasini come on class ndithe ubusuku bunjani bufitshane number 2 ubusuku buyadlula now zintathu indidi zokusa zintathu indidi zemorning eyokuqala imorning ibizwa ngokubana i-pitch black season yile sikuyo kumnyama kodwa kusile nokubona ngekapha khona enzeka ebomini bakho akhona inyaka kodwa kusile nokubona ungaba stagnant ebomini kungaqhubeke kodwa ndizoxa ukuba kusile ufumana imisebenzi awufumani kodwa kusile ukwi-pitch black season malibonke igama lenkosi enye indidi yokusa kuthiwa it's dawn kuyasa zikhona izithini kodwa after kuthiwa yi-dawn uyabona into yokubana uyeva abantu uba ikhona into engathi izakwenzeka ebomini bam khali ncam inyaniso it's dawn malibonke igama lenkosi bathandekayo indidi yesithathu yemorning kuthiwa is the rising of the sun ukuphuma kwelanga ukubona uba kuyakhanya ngoku izinto zam zonke ziyakhanya yathanda ke la genge ikwi-rising of the sun ithi xa ijonga le ikwi-pitch black season ihleke ithi hey kunzima ebomini benu nina hlala na kodwa inyaniso yokokubana sonke we are in the morning kusina kuthi sonke kuhlukana nje indidi zokusa ithi athi kuDavide weeping may endure for a night but joy comes in the morning ubumnyama kuthini ngoba ubumnyama abukho permanent ubumnyama buyadlula kuyasa malibonke igama lenkosi bathandekayo mayibonke inkosi uzawusa uthi ke uDavide ukukhala kufana nokusa kufana nobusuku uvuyo lufana nemorning uba singaqalisa sibala imorning it's 1 AM 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 it's 11 hours in morning in night time it's only 6 hours so ukuthi bathandekayo bamphenginde lento enikhalisayo izawukhawuleza idlule kodwa uvuyo luluzayo will last longer mayibonke inkosi bathandekayo igama lenkosi mayibonke amen sendizawubuyisela inkonzo kutata ndizawuvulela ithuba ngoku ndizawuvulela ithuba
ngoba nomzalwane apha uLwando waseKapa uMagwaca ngoba naye uMagwaca aphefumula uthi uyakhumbula ngosasothandaza phezu koMuizenberg sisuke entabeni eMuizenberg uthi ndicinga lento ngoku umzalwane uJovuka ezawuthandaza apha uThixo ukhona kule ndawo uThixo ukhona apha bathandayo ngokuthi ke naxa ndikhula phaa kusisi wami endlini ndithi uThixo bephaa kulaa ntente yodwa andiyazi kwezinye inkonzo zokusithwala amen uThixo ukhona apha bathandayo ndithi uthi uMagwaca kum ndike ngaze ndavakashela laa ndawo sasikhonza kuyo uthi ndagxothwa phaa uthi ndakodwa bezele ecaleni wathi ukhaka kum hayi uthi utata ngelucala into yokuba uphuma wamkelekanga uthi ke waphuma uMagwaca ngalo uthi inhliziyo ebuhlungu uthi ke ngokusisuka noSteve sisothandaza eMuizenberg futhi uthi to my amazement into yokuba uthi uThixo xa beyibona inhliziyo yami uthi uThixo kum sukhathazeka njengokubana ukhutshiwe kudala mna njengoThixo ndaphuma andikho phana njengokuba ungekabuhlungu kudala ndangabikho phana ngalibo igama lenkosi ndothuka into yokubana kanti kukho indawo uThixo akangabikho kuzo kodwa kuleli ndawo khona bathandekayo bami inoThixo lento enziwayo inoThixo lento enziwayo ndizavulela ngoku ithuba lomuntu othi ufuna uzamkele kuYesu kodwa ndizange ndeva ukuba uYesu uyamkele ofuna ukuzenzela uxolo noThixo walibonga igama lenkosi bathandekayo inkosi esisikeleyo ndithe ngoku bendigodukile ngoJanuwari ndamamkela mna uYesu kwakudala ayiwaziyanga ukwamkela kwam uYesu kwakudala ukwamkela kwam uYesu sasigqiba ubhala sigqiba ubhala i-final exam sizayikhupha iphepha kuthiwa ke kuhlanjwe iphepha sasayohlamba iphepha elwandle Monti sidibanisile imali ezinamajita imali yetransport yeteksi kabhutisizakele sadibanisa nemali yethu yeento zethu siqonda okay kusasa sizawuya elwandle siyohlamba iphepha siyeMonti elwandle ngoku nje basisazulisele ungomsongo bengathi akusasi kukho inkonzo engenayo phaa ecrash ekuthiwa kwaqhuba kathathu sakhona make siye phaa sihambisa ixesha kwashumayelwa phaa ndiyakhumbula kwakushumayela umzalwane uThabo noba uyamazi dada uBhuthabu uTshakuna sewasweleka wawashumayela kuYezekile kuJeremiya uBhuthabu esithi Yehova ndirhwabeshile nam ndarhwabesheka undibambile wandiyisa hleli ekwi-row 1 namajita ndilapha ekuqaleni kwathiwa masiyeni nje bandisekuqaleni kwanyazela kwamandiphume ndiye phambili ndaya phambili ashiyekela amajita yandimdela kwanyazela kwamamamkela uYesu sendilapha ndamamkela uYesu kungoLwesihlanu entsukwini ngomso sizayelwandle kwathiwa ke xa iphuma inkonzo kwathiwa mzalwane sicela uzokuhlala apha phantsi kancinci wathi uSephetho wathi uzokuhlala apha kancinci kukho notata uKhotshobe ndahlala ndalahlekana namajita ahamba amajita kwathiwa ke kusasa sizawuya phaa entabeni kuyothandazwa kusasa sizawuvuka ke siyogqitha apha kokwenu ndavuma ndabe qonda ndiyapho mna ndelwandle kusasa ndithe mani ndisahleli apha ndilungisa ndabona iveni katata uKhotshobe ime apha kuzolawula ngale mini ndiyangayilwandle imali sendiyikhuphile kwahanjwa kwayiwe elwandle namajita senyuka sayentabeni wathandazwa phaa intliziyo yam ayikhokhlela intliziyo yam selwandle sendicinga nemali yam nebendicele phaa sabuya kodwa sathi xa sibuya phaa entabeni sikuyokuthandaza sendincane besendishiye yangathi akusasi kube yicawe ke ndiphindele ngenkonzo ndaphinda ndaye crash kunanamhlanje bathandekayo zange ndohlukana nale nkonzo nanamhlanje athi amajita nangoxa ndibuyile kuthiwa ihambe ihlanga ndithi leyana ityelwandle
Nyama ikandiya ena malibonga igama ndizavulela ithuba ngokubathandekayo lo mntu otufuza mkelebisi ndizavula ithuba izathi ingoma yahamba wena wedwa ubizo wena wedwa sabeli yalizwe ukhawuleza uzaphanga phambili amen. We're
I can't
Don't close your eyes. Now, Baba will turn away. Then come and get you snap and Bakulu. And the wise, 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 and the wise. Then come and get you. Alifungwa serikali ngomngwele. Ufana tujonga ngebenza. Awufuna ukurecorda urecord ngefoni yakho konga. Bayithi usidalele nawe mamthandasi. And the wise, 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 and the wise. Kazini gachos. Kazini gachos. Kazini gachos. Kazini gachos. Kazini gachos. Come on. Fire. In the name of Jesus. And the wise.
Puman, belum kau dah puman. Jangan bawa ni comi. Puman, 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 puman. At the west, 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 at the west. Kazeli gachis, kazeli gachis, kazeli gachis, kazeli gachis, kazeli gachis, kazeli gachis. Kazeli gachis. Come to one practice the corner where you are. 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 Let's fight the corner where you are. The corner where you are. Let's fight the corner where you are. The corner where you are. Let's fight the corner where you are. The corner where you are. Let's fight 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 the corner where you are.
Amen. Wokuphatha lo ndawo ivayo yaziyo uba uthi treatment ubeka isandla phezulu akufika phaya esibhedlela phaya eklinikhi uthi blood pressure yakho right. Amen. Noma utshayela imithi ye-HIV noba ziyintoni noba ziyi-asthma yonke lanto ubeka isandla lo ndawo yaziyo uzawukhalimela wonke umoya omdala noma unomntu akubona sefonini ipicture yakhe ubeka isandla sakho phambi kwapicture yakhe uzawukhalimela ngoku baba wethu ongcwele bezencelana lakho baxhumisa neefemeli zabo kwindawo ngendawo nawo ubaba ongcwele izifo ezinganyangekile ezisemzimbeni baxhumise baphilise.
bathi bashela besithatha kwalomntana ngiyabona wakasafana ngoba kafika abadimoni ke awuhlali beni nyaphezulu uhlala amawaka waka uma umntana encane engalawuleki tu ungaze ngomdaka la kasha ngomdaka uqhubeka phi entshabalalweni ube kancane endlini akeva nix uphuma ka festival Namkana le pha uthola na 5 umongcole obathathile bamkile na 5 umongcole yabasebenzi amazi kazini kaJesu kazini kaJesu kazini kaJesu kazini kaJesu kazini kaJesu gafu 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 Come on. Usabela. Baru usabela. Bizo mbali. Baru kubizana. Umama wako kubiza. Baru kamala mama. Baru kamala ki. Baru. Ulina. Nina ke kamala Jesu. Tumufela kwa mwana. Kankanis. Yoshua. Hausa mzalo mntana phi umthakatha wena. Yaziva umamanezana. Ngibona yathemba namapolisa athemba namapolisa. Athanda ukuthi abantwana nike nina. Kawona bakhuseleka ngapha kuba bakhuseleka ngapha kuba. Kanti ngapha kuba. Mama wakhe wayifanele ngapha kuba. Nayo ukuphawula ezakho Bersama nomntana sakho. Kazini kaJesu. Namntana akuphi ngokela sala lakhe. Ibala sala lakhe. Akala sala? Akala mntana. Yale umntana ubuye. Uye. Wayisitha umntana. Nihlala naye. Umntana wakho mama. Uyamva ke? Uba utawona na 5. Uba uphulele nomntana. Wena maze ngahlala lomfana. Kodwa uvuma ukuthi una 5 yabantwana. Abawubambe phambi kubo. Awathathe ebusuku. Una ngaphi umntana? Uyathothela. Human. Ushaka wewe ndo Baba bali. Baba bali. Baba bali. Ni mangapi ngo? Ni mangapi? Ni manini? Dipanzi kona. Yule chalo mama. Onda kutenda kuti. Azikupa. Zikona. Zikona. Aje. Chalo kona. Bashabele.
Moya kathixo ukuthi bonke aba bafuna imisebenzi khawulezani zabaphamba bonke aba bafuna imisebenzi nokufunela umama wakho utata wakho okanye umntana wakho umsebenzi usengaphambili nikhawuleze ngoku mthekayo libandla lonke yo ameni otata lingayenza impazamo yokufunela i-boyfriends imisebenzi ngoba isawusebenza la boyfriend yakushiya wenza umdlalo owacela i-boyfriend yakhe wayezisho kunzima yishumayeza eyicina wazasilela ngomthathambulo lapho boyfriend nalifika apho uyesu wathetha empizweni yakhe yakhulula umntana eyayimoshile emakhaya yawuthatha la mntana nangoku umdala lokhona ntokozelo usivile bayakwazi ukuthi jabubukhadlethi babukhadlethi uthatha kuthiwa ngunamhlapha yamazi uye lothetha la uyabona umntana ubavuma yayilisoka lakhe waleshumayeza ubavuma nxa efika kumongcolo athethe uba ngothatha la mntana umumoshile ezilungisela yena uyabona okona tata walemala ngoko nanamhlanje akaqoli ngomqondo uphukile ngokodwa akaqoli sesasenza nani udala lomkele ngokuthi umama uzocela i-boyfriend umsebenzi zicalela wena umsebenzi ngoba sawusebenza ushile ngakukwenzeni athethe la tata umalisiwa phaya unemajimoni abuye ngawe ameni ngoba nake ngoba usawuthola ngokwichorus elizululeyo ameni awusathambileyo kodwa andisazi andasiphatha isibambo ameni andisazi ukuthi operator sithiwa nesibambo ndizwa ngamagama umntakajovuka kuthiwa kodwa 9mm ne-AK47 ne-silencer andizazi nokuzazi uba zisebenza hlobolini isibambo makabonke isothelekayo nandazi nje lo msebenzi lo endiwufundeleyo nalo endiwenza apha kuni ngokuthi kwandinika wona abathandekayo and ke lo endiwenza apha ngona msebenzi uhlonipha kakhulu ngoba ngona msebenzi uthixo akandinika wona ndisena 9 years noba ndinibekele izandla ndiliphilise ngegama likaYesu amen ngoba uzawuthi ingoma kethambileyo xa ndiyimisa laa ngoma wonke ubani olapha phambi kwam athandaze nawe apha emva uthandaze thandazela imeko yakho mhlawumbi ufuna ukutshata uzithandazele kodwa nicele imisebenzi nina nicele abantu bacela umsebenzi amen Jesu sifuse
Now you begin to pray. Pray. Baba utongo na kama katis. Baba na baba wakulu sana utadaiza lina. Bakulu na moyo mbaya. Bakulu bila sa Jerusalem. Bakulu. Emas. Bakulu umusebenzisa bakulu. Abantu abalantana babo, abazali babo. Bakulu. Ibhizinisi zabo bakulu. Emas. Bakulu na moyo mbaya. Bakhombe bonke ngegama likaJesu. Bayenzele ngegama likaJesu. Bayenzele ngegama likaJesu. Bakhulu. Umuntu ozaziyo umuntu asokola ngayo angakwazi ukuhlukana nayo. Ingakutshwala, ingakuba ngaba yintoni nje oyaziyo wena lizokubuza yilonke uzoba phambi. Kudala ukhona phela uzolenda uhlukana nayo aphazamisa. Ikhonza kabuhlungu nje mhlawumbe inkohlakala ngoba yintoni uyazwa nguwe. Ngoba inkani ngoba yintoni uyazwa nguwe. Umoya ingcwele utsho njalo. Andizokubuza yintoni uyayazi wena nenhliziyo yakho. Uyayazi wena nenhliziyo ngoba yintoni mhlawumbe lesiqinile. Awuqondeli yonke lonto ephazamisayo ingakwenza ikhono elipheleleyo. Uyazazi wena yintoni ephazamisayo. Zabhabisa lecawa ngondenzela imali ndifika phambili kanje lecawa. Ndibe ndiphungule umthwalo. Amen. Uyazazi wena yintoni lanto usokola ngayo. Uyazazi wena mhlawumbe uthatha imali yokudlala amadayisi, yokudlala amahashi, yokudlala umchayina yonke lanto uyayazi. Uyazwa nguwe lanto wena usokola ngayo. Uthixo uyayazi naye. Ngoba ulithuba uthixo uyayifuna ke. Uba uyihlambulule kuye. Hayi uma ngifuna uzazi zabantu. Amen. Ngibambenza zabantu mamanzi. Makawo ngisothetela. Amen. Nathatha abaqalele nabagulayo. Izono zivuka umoya engcwele. Ibe nguye isihlambululayo. Makawo ukuthi sibathandelayo. Uyazazi wena lokho umoya black label. Loba umoya waslave. Khona into sinezithumo zabantu zinezi. Sengizosongo lezinye mama kabakhaya. Yinto ya khona abadala abayifana somlonyeni la nsuku bathakelayo. Omnye ikhulu lesisithatha nje kanti ukhumeni. Omnye sibona nomzana kade alunga ngelela into ongqaka kanti umoya wensuku nomzana. Oh,
Every
ngegazi likaKristu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Apha nabo basemakhaya nalapha nathi lihlale inkosi belivele ubantu moya ngcwele ngegama likaJesu. Siyabonga Thixo, basikele abantwana bakho ngegama likaKristu. Ufephe likaKristu kujama ingcwaba sonke adabuye sikhosini oyinkosi yethu ngoko nangona phakade. Amen.